kafe dan tempat nongkrong yang baru di Jakarta emang gak ada habisnya ya guys. Yang satu ini juga keren nih, Harlequin Bistro. Dari tampak depan memang terlihat agak kecil, tapi begitu masuk, Harlequin Bistro ternyata memiliki area yang cukup luas. Dan juga mata kita dimanjakan oleh berbagai dekorasi yang syik dan elegan. Selain suasana kafe yang cozy, di sini kamu bisa menemukan area playground untuk anak-anak. Sebagai ibu muda yang sibuk bekerja dari Senin sampai weekend, actually kebanyakan kan saya selalu ngajak mereka ke mall. Kemudian di mall itu selain biaya besar, terus karena ruangannya AC semua, tempat bermain, jadi mereka sering sakit. Nah, maka dari itu kita membuat konsep satu tempat ini di mana parents-nya juga bisa have fun, anak-anaknya juga bisa happy, main, mungkin mamanya me time, foto-foto cantik, ayahnya bisa ngobrol sama ayah-ayah lain, dan actually bisa spend time weekendnya itu nggak sia-sia. Karena kan kalau di playground pada umumnya itu mama papanya yang nungguin cenderung bengong gitu, instead of benar-benar have fun sama anak-anaknya. Jadi konsepnya itu lebih ke separate togetherness. Berbagai macam mainan bisa dicoba loh guys, dan yang paling penting semuanya free. Kalau dibilang classy, mungkin sometimes people banyak yang intimidated. Maksudnya kelihatan dari luar kesannya kayak very mewah mungkin desainnya ya, terus very klasik atau gimana. Tapi kalau in terms of harga, karena target market kita ini banyakkan ibu-ibu muda yang kerja, kemudian ayahnya juga kerja, jadi boleh dibilang harganya bersahabat. Kalau buat hal makanan, jangan tanya deh, enak-enak banget. Ini dia list rekomendasi menu yang bisa kamu coba di sini. Joint venture, we'll partner up until the shares are up, and I up your wages on a private island, dolo. With warm milk, I still call no. Them bros before me was local, through customs, custom your wardrobe. Stamp passports where they out passports to the clocks fast forward. Then we dock blue shows where they don't do chores, we just get chauffeur. Damn, this is the life. Exclusive shit with all access granted in the country where the accents are grand and they landing on top of our mansion. I'ma change your life, I'ma change it, I'ma change your life. Gimana? Tertarik buat datang ke Harlequin? Masih banyak rekomendasi tempat seru lainnya. Setelah ini, Kevin dan Gia mau bermain badminton di 11 Trees. Jangan kemana-mana ya.